Sungguh indah rencanamu Bapa buat kami. Engkau telah memberikan kesehatan seluruh rakyat Indonesia, terlebih seniman Barbie di PD Banten. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Burjumi rahasia nasaboi terlupa ona tungias doang bitua macona troaki orang
perbogason alanau sadaro hatai di pabola homa akarencana tatu si sohot mi gabe di sudati ala pogoso jala parede la pokar joku molo solo moro ana au perumaena unang mahadi doko nawito naso parada o peduda do itu romanda potona alai hujan oro itu sianias ni rohaku asal marah apita itu tudolok tutoruan masih ajuan di sudea kanaura di pabola homa akarencana tatu si sohot mi gabe di sudati ala pogoso jala parede la pokar joku molo solo moro ana au perumaena unang mahadi doko nawito naso parada o peduda do itu romanda potona alai hujan oro itu sianias ni rohaku asal marah apita itu tudolok tutoruan masih ajuan di sudea kanaura molo solo moro ana au perumaena unang mahadi doko nawito naso parada o peduda do itu romanda potona alai hujan oro itu sianias ni rohaku asal marah apita itu tudolok tutoruan masih ajuan di sudea kanaura asal marah apita itu tudolok tutoruan masih ajuan di sudea kanaura
tua-tuai napa godang koko sampai hasil anakku
Kamu anak koku bege jalataniho sude na podako nagsipasimoto asa adong bohalmu di ngolumi jalan memehonomu tu geleng mi di ngolumi jalan dabut lumah jalan dabut lumah dapat
sundenggani uripku marok na paudoto molo uingot memori tayo sa hirap kita na duha so
rahasia. Kurang ditangi hoko hatani pamola-molai namaregai kungat dalam dengan hasia.
barko